Ministériu Saúde rejista ema na'in 24 lakon vida kauza husi vírus raiva. Prezidente Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, Nívio Sarmento, informa, tuir dadus akumulativu husi Ministériu Saúde, liuhusi Institutu Nasionál Saúde Públika, husi fulan Janeiru tinan 2024 to'o Janeiru tinan 2026, rejista ona pasiente ne'ebé mak asu tata hamutuk 6100, husi númeru ne'e, na'in 24 mak sintoma raiva no lakon vida. Iha 2025 até à data, Institutu Nasionál Saúde Públika hamutuk ho Diresaun Nasionál Kontrolu, Prevensaun no Kontrolu de Doensa, DNPCD, Ministériu da Saúde, ita hamutuk iha kazu kumulativu 6110 kazus até 1 de fevereiro 2026. Entaun, ho kazu ida-ne'e, ita mudansas hamutuk 24 mortus, ho 24 mortus akumuladu. Entrevista ikus ne'ebé maka ha'u hamutuk ho média sira, iha 22 mortus, maibé ho tan kazu rua mortus ne'ebé maka foin daudauk relata iha loron rua ba kotuk, entaun ita hamutuk 24 mortus. Prezidente Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste mós hateten, programa ba intervensaun no vasina ba asu la'o nafatin, maibé intervensaun maka'as ne'e mai husi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, liuhusi Diresaun Nasionál Pekuária. Programa sira-ne'e liuliu husi prevensaun de, husi vasinasaun masál ba animál, husi asu ninian ne'e la'o nafatin, tanba ne'e programa, husi programa sira-ne'e liuliu intervensaun husi maka'as liu mas tenke mai husi Ministériu Agrikultura i Peskas, liuliu husi Diresaun Nasionál ba Pekuária ninian, tanba ne'e sira mak servisu maka'as tebetebes. Prevensaun liña primeiru maka mai duni husi Diresaun Nasionál Pekuária ninian, liuliu husi Ministériu da Saúde rasik, ita prepara duni vasina ba ita ema, ne'e, ba ita ema rasik, tanba ne'e mak husi Ministériu da Saúde, liuhusi NFPM, ita prepara duni. Wainhira kazu ne'e mai duni, kona duni, ita prepara duni iha NFPM, prepara vasina, atu nune'e wainhira kona karik ita prepara hodi prevene labele mate. Iha Janeiru tinan ne'e, Hospital Nasionál rejista pasiente na'in 37 ne'ebé mak asu tata, no husi númeru ne'e, na'in rua mak lakon vida, no pasiente sira seluk kontinua halo tratamentu iha Hospital Nasionál. Dilma Sujeiti, GMN.